Salut à vous, alors c'est moi monsieur l'orthographe genre. Alors voilà, petite ZR 160. Le petit moulin qui fait un rude bruit. Alors je vais vous accélérer ça légèrement. Voici le petit bruit. On entend vraiment un gros clac. J'arrive pas à déterminer d'où c'est que ça vient. Alors je compte sur vos petits postes sur ma tablette. Et juste là, donc j'ai fait le petite astuce avec ça.